District Press Club of Karbi Anglong asai hem along Usuka asong pen pherangke amei kepha. Bangalore pen karlitang Longkiri Ronghang kithitang arpum kevanji aphan CEM Relief Fund pen tangka kelo. KSU Duarbagori Head Branch lapen Deithor LAMPS atum pen Rongmi Rongphar arong along don 30 ahemtun atum aphan kerap kepajir. Kardom, KAT News abirta thanbang neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. DVO Doctor Dilip Kumar Mahanta aphan ingsai nangji lapen prapjin pen African Swine Fever aputhak Karbi Anglong Autonomous Council pen than paklar nangji pusi Usuka asong pen kehang kepadopon abirta nonjong KAT News asai hem along birta nangle. District Press Club of Karbi Anglong asai hem along United Student Union of Karbi Anglong ahin pen pherangke amei kangni. Pherangke amei along Usuka ameiphu Bibison Teron pen prapjin pen DVO Doctor Dilip Kumar Mahanta aphan kangsaiji aphan inquiry pado nangji lapen African Swine Fever akeso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council pen rat aphan kethan paklardak nangji pusi kehang. Patumi het sitame West Karbi Anglong Bhoksong along African Swine Fever akeso pen longhong ijon kethipo angthek keklang puta kongchunbang Jintu Hazarika pen lamthe paklang. উত্থাপন কৰি আহিছিলোঁ। এতিয়া হঠাৎ আমি শুনা পালোঁ যোৱাকালি এই আফ্ৰিকান ফিভাৰটো কাৰ্বি আংলঙত, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত সেই বেমাৰটো ধৰা পৰিছে বুলি আমি গম পাইছোঁ। আৰু সেই ৰিপৰ্টটো আমাক, আপ টু মই ডাইৰেক্টৰ লেভেলত কথা পাতিছিলোঁ। ডাইৰেক্টৰ লেভেলৰ পৰাও আমাক সেই কথাটো কৈছে যে সেই বেমাৰটো সত্যতা হয় আৰু সেই বেমাৰটো এতিয়াও অসমৰ আঠখন ডিষ্ট্ৰিক্টত সেই বেমাৰটো এতিয়ালৈকে বৰ্তমান বেমাৰটো ধৰা পৰিছে আৰু তাৰ মাজত দুখন ডিষ্ট্ৰিক্টতো সেই বেমাৰটো ভাল হৈছে। ৰাইজ সজাগতা হোৱাৰ কাৰণে যেনে ধৰণত গাহৰিবিলাক যেনেকা ধৰণত ডিষ্টেঞ্চত ৰাখিব লাগে, বিভিন্ন অঞ্চলত গাহৰি মৃত্যুৰ হোৱাৰ পিছতহে এতিয়া তেওঁলোকে সজাগ মানে হ'বলৈ চাগে আমাৰ সন্দেহ প্ৰকাশ হৈছে। কাৰণ যেনে ধৰণত কৰিব লাগিছিল, যেনেকা ধৰণত যদি কৰা হয়, ভালদৰে সজাগ কৰা হয়, তেতিয়াহ'লে কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে যোনখিনি সাধাৰণ, যোনখিনি গাঁৱৰ ৰাইজৰ যোনখিনি গাহৰি মৃত্যু হৈছে, সেই ৰাইজৰ সঠিক গাহৰিবিলাক মৃত্যু নহ'ল হয়। কাৰণ সঠিকভাৱে যদি, ভালদৰে যদি সজাগ যদি কৰি লয়, কাৰণ সেইটো ক্ষেত্ৰত ফেব্ৰুৱাৰী যেতিয়া যিহেতু হঠাৎ সেই বেমাৰটো ধৰা পৰিছিল, তেতিয়া তাৰ পিছতে সেই ডিপাৰ্টমেণ্টিক কৰ্তৃপক্ষ বা মাননীয় মিনিষ্টাৰ ডাঙৰীয়া সেইটো ক্ষেত্ৰত সজাগ হ'বলৈ বা এখন task force committee গঠন কৰিবলৈ, যিহেতু ষ্টেট লেভেলত এখন কমিটি গঠন কৰিছিলে, 20জনীয়া কমিটি, তাৰ পিছতো প্ৰত্যেকখন ডিষ্ট্ৰিক্টত এখন task force committee গঠন কৰিব দিছিল, কিন্তু কাৰ্বি আংলঙত আমি দেখিবলৈ তেনেকুৱা ধৰণৰ পোৱা নাছিলোঁ। আমি বাৰে বাৰে কৈ আছিলোঁ যে গাহৰি বিভিন্ন অঞ্চলত মৰিছে, সেইটো ক্ষেত্ৰত আপোনালোকে সজাগ কৰক। আমি বিভিন্ন সংবাদ মাধ্যম থ্ৰুদি বা বিভিন্ন মিডিয়া থ্ৰুদি আপোনালোকেও সজাগ কৰি থকাৰ কাৰণে অভিযোগ কৰি থকাৰ পিছত এতিয়া সঠিক ৰিপৰ্টটো আহিলে বুলি আমি ক'বলৈ বিচাৰোঁ। আৰু তেওঁলোকে সেই ৰিপৰ্টটো ৰাজহুৱা যিহেতু কৰিবই লাগিব, সেই ৰিপৰ্টটো তেওঁলোকে এতিয়া ৰাজহুৱা কৰে নে নকৰে, তেওঁলোকে অলৰেডিটো গাপ দি থ'ব বিচাৰে, কাৰণ তেওঁলোকৰ দুৰ্নীতিটো ওলাই পৰিবৰ কাৰণে তেওঁলোকে ৰাখি থৈছিলে। কাৰণ দুৰ্নীতি সেইটো কাৰণে তেওঁলোকৰ যোনখিনি ৰাইজৰ যোনখিনি ভেকচিন অসম চৰকাৰে যোনখিনি দি আছিলে, কাৰ্বি আংলঙৰ সঠিক ভেকচিনখিনি ৰাইজৰ মাজত মানে নাটনি হ'ব, কাৰণ সেইটো চাগে ক'ৰবাত নহয় ক'ৰবাত ছাপ্লাই দিয়ে চাগে, ভেকচিনবিলাক বেচে চাগে। সেইটো কাৰণে সেই কথাটো তেওঁলোকে লুকাবলৈ, গাপ দিবলৈ কাৰণে চেষ্টা কৰিছিলে, নহ'লে ইমান দিন লুকাই থৈ দিয়া কাৰণটো কি আছিল? বোলে ৰাজহুৱা হ'ব লাগে স্পষ্ট। Bangalore rongsopi pen karlitang Longkiri Ronghang kithitang arpum kevanji aphan Jonasing Tisso a bank account along CEM Relief Fund pen sika 85,500 tangka Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen kelo abirta nonjong nangle. Pinpur me kedamtang Vosik niphai 28 ajo porphai 8 apor malom building ingdeng kethom angsong pen nangkiklo ajok Longkiri Ronghang aphu inghang daklo. Tongsekot pen Bengaluru Saint John Hospital keso paklang damlo. Sitame aphu along areng ahu keso ahir kangtang parpik ajok arong chivoijuilo. Duarbagori constituency keparlo Karbi Student Union Duarbagori Head Branch lapen Deithor LAMPS atum pen chelangsi Jakhong niphai 1 arni Rongmi Rongphar arong arat atum aphan kerap kepajir asai kedeng. KSU Duarbagori Head Branch ameiphu Amoron Terang pen kerap kepajir asai kejapon lin along KSU akongchunbang Gautam Terang, Deithor LAMPS a chairman Projen Rongpi atum cherap chetodun. Alanglitum pen idon aphan sanglin 10, dali ingti lapen sabun heihui ton 30 ahemtun atum aphan kerap pajirpon. Lapen laso arong pen HSLC asatlang ke-undun atum aphan ta Karbi apoho pen archo lapen asapso vet sitame tangka kerap kepajirpon abirta ripdunlong. Kadokave atum aphan kalanglitum si sopi pajir-iklo. Kali opening abangke under LAMPS ahin nangpale ro apotsi neli pensi opening kori ponlo. Christian Union Duarbagori West Branch ahin pen pini nelitum ahokpet Rongmi Rongphar arat aphan card kave atum aphan nelitum sanglim kep lapen dali sitame 700, isi packet si lapen sabun isi sitame nelitum pajir ponlonglo. Lake ahokpet abangke Deithor Lenso aphan tame akero pilo pi apot ma nelitum Karbi Society Organization ahin along sitame nangtum nangcherap nangchetongdun thek apot. Lapen anpar sitame kevang ilang agi jongsi labangso avur aklem akeso pen kebat bom jongsi ingdang pon bom pen bon bom lang, ingkir bom lang nelitum te nelitum bor-i ponji. Lapen lason son arat aphan nelitum kerap ni akenangsot non nelitum pu kali, abangphutin sitame alanglitum jongsi pi ingtung li pute keron pon, pi pon me ma pu nelitum KSU Duarbagori Head Branch ahin pen tame alangtum aphan choningri pon. Kimum abar sai sitame en ponlo, lasi halaso arni tame nelitum thanlo je non nelitum ove kimi atum ahokpet kecharli anat paphrang pon nangji pusi alangtum than mum ponlo. Lasi nelitum KSU Duarbagori Head Branch achethe dingtik abang nelitum non ove kimi atum aphan nelitum kecharli angdeng sitame mesen nangji pu akabor-i pen kaike apor tame alangtum along kacherapdunji aphan nelitum chesik ding pen. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpek sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Want to increase the productivity of your crops or thinking to buy machinery, tools and agricultural equipment? Here's the one-stop destination for your needs. Hanse Agricultural Machinery and Tools Private Limited and Hanse Automobile Private Limited is here to fulfill all your needs. Here you will get three wheels auto rickshaw, auto truck, tractor, power tiller, tempo, etc. Facilities and tools available are water tank, two-wheel farm hand tractor with reaper, cage wheel, land leveler, cultivator, rotavator, hydraulic trailer, etc. For loan facility and further details, please contact at 7002045078 or 9854923592. Hanse Agricultural Machinery and Tools Private Limited and Hanse Automobile Private Limited, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Chotu Longku, Torte Langso lapen Lower Kopili Hydroelectric Project Affected Association atum pen patirpi ponsi Jakhong niphai 1 arni mei kepadopon abirta KAT News asai hem along birta nangle. Torte Langso arong asar Resing Teron pen kachari amei along Chotu Longku arong asar Sing Ingti lapen Lower Kopili Hydroelectric Project Affected Association akongchunbang Bidya Sing Ingti atum chetongdun. Anparta labangso amei along local MAC Joysing Durong, Karbi Student Association akongchunbang Dhonsing Teron, Ratsai Klembang Lakpa Lama lapen kesung kepho arong arat atum chetongdun. Labangso amei jasemet pen kepatirpi pon-i athe lake kesung kepho arong arat atum aphan non anta compensation atangka kepipe lapen kesung kephovek atum amen final compensation alist along keponpedet aputhak sodak pen kachesong padopon. Kesung kepho arong arat atum kelong nangji acompensation atangka prapjin pen kepi pajirji aphan kehang padopon. Diphu rongsopi DC Colony along online catering home delivery service Ravenous pu kangpupon abirta nonjong KAT News asai hem along birta nangle. Online catering home delivery service Ravenous kechepahemphu atum lake Sarkiri Tisso lapen Sarbinong Rongpi atumsi chepahemphulo. Kedamtang Vosik niphai 24 arni Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary Barim Harsing Teron arideng pensi ingpuponlo. Ravenous Online Catering Home Delivery Service abidisar Jiroy Teron lapen Designer and Remarketing Korhon Teron, office phone number lake 8638774724 henlo. Ravenous pen non amat ke Diphu rongsopi angkang along home delivery service padoponbomlo. Anparta Diphu rongsopi pen angtan setame delivery service keklemponji aphanta pachiniponthu. Pini Karbi Prime Time abangke lapu-ansi kangtonpiklo, tumi thakme, kurvangthu.